Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Sancta Maria Mater Dei, Sancte Victorie, Sancti Angeli Dei, Sancte Ioannes Baptista, Sancte Joseph, Sancti Petre and Paul, Sancte Andrea, Sancte Johannes, Sancta Maria Magdalena, Sancte Stefane, Sancte Ignazio Antiochene, Sancte Laurenti, Sancte Perpetua et Felicitas, Sancta Agnes, Sancte Grigori, Sancte Augustine, Sancte Athanasi, Sancte Basili, Sancte Martine, Sancte Benedicte, Sancti Francice Dominice, Sancte Francice Xavier, Sancte Ioannes Maria Vianney, Sancta Caterina Senensis, Sancta Teresa de Avila, Omnes Sancti et Sancte Dei, Propitiu estu, omni malum, a omni peccatum,
per incarnationem tua, per mortem et resurrectionem tua, per effusion Spiritus Sancti, Pecadores, cum ecclesiam tuam, sanctam retere consolare digneris, ut Dominum Apostolicum, et omnes ecclesiasticos ordines, in sancta religione conservare digneris, cum contra populo pacem, et unitatem lagere digneris, ut nos et ipsos in tu sancto servitio computare et conservare digneris, Opus lectos tuos benedicere digneris, opus lectos tuos benedicere et sanctificare digneris, opus lectos tuos benedicere sanctificare et consecrare digneris, Visubili Dei vive, Christe audinos, Christe exaudinos, O Bia the King, the note down shout though, Isudamita Gunayam Domuba, the note thee, Dawaya Soya, Mipito Abunai, the note Gojizua Kuji Sama Domuba, the Shandolunga Dawamia Gosangaya, Anim Taithumia Pijao, the note Sopiatado Idrugo, County Biro, we the Shinsin Umami Jao. Christ King, go and leave you down, shall Jabba thee.